Pogi na ni Boy ah. Boy. Pogi. Aha. Yung gumanda yung mugs natin. Ay, pinuntrahan ko po yung kabayo ko para kahit pa paano maliwalas naman tignan yung mugs namin. Maliwalas tignan ng mugs natin na boy ah. Pogi ah boy. Good evening guys. Good evening followers. Gandang gabi po. Pinuntrahan ko yung kabayo ko. Uy, tignan nga natin mukha ni Boy. Pogi ah. Oo. Di ba, Goy? Ah? Susunod naman natin yung bumper mo, Boy. Di ba? Ang itim-itim na lahat, oh. Pogi, Boy. Pogi, pogi. Thank you guys. Thank you for watching po. Salamat po. Good evening.